Hello guys, kardom Karbi Anglong. Welcome back my YouTube channel. Laso nangtum aphan pini abangke pachini ponji alam abang lapu henlo, neli hem jitu condition lapen hem along jitu ilitum bojar along namne pin pen ilitum hem along pen sitame ilitum han punoi ba kecho ahormu pen sitame ilitum longpon, labangso alam nangtum aphan pini abang nangchethan pon mate nangchepaklang ponpo. Lasi kadokave sitame guys, neli nangchoningri paphrang alam lapu henlo. Nangtum sitame jitu hala amek kavepo video nangtum theklonglo mati di, labangso video share tha un-an ke share pitha, athema nangtum aphan request lo. Athe keduk kelak ko-an ne kesung sitame amek kave ason thap pirthe along kesung along thai avelo. Lasi labangso a-channel, labangso neli channel matlo sitame labangso vlogs abang hedi halaso arni hora ahormu abang labang nangtum share ik guys, friends si paklang pon alam lalo first jitu ahem athengno along abang ke-e pon labangke mora lapuson si nelitum mane hem abangke mane kasuli ilo system abang nangtum paklang pon japlo ya. Normally labangke mora lo, lapu abangke bonghom lapen ke hupu ta bonghom akrap, hula ta bonghom akrap kepajir do. Lasonsi nelitum mane han abangke lapusi pini abangke kecheng mejut dovek ji nangpaklang ponji, lasi nanglangdun ik thoi nang. Dak along sitame arpuk laplo, ke-eji aphan non arpuk laplo lapen dung paklang nopo, lahai abangke pajir athai ta avethudetlo alam abangke. Jo, normally itum mane labangke bonghom athe avelang. Athe do sitame thi sita arvo arvo sitame cholongverlo, sitame ilitum namjok plotlo. Lahai chotiki pon amatsi. Jasemet pon abangke hem arep nat abanglo, la hem arep nat abangke labang nangtum chinipo, labang pi ahormu ma pulote nonsi angphar le. Labang angphar le, yo, laso ahormu. Nangtum mo comment section along pachini ik non labangso arong mate athe neli paklang pon. Guys, jasemet pet neli paklang ponpo jo, la lason henlo jo athe abangke. Oh, bang chethan than dovai pusi pulo abangke jitu la abangke pakreng tanglo ya, normally itum. Lasi mo chethan pon thu nang laso aputhak sitame. Non abangke paklang pon dei kolang pon lasi nangpaklang pon thuput tangte la. Jasemet pet non abang labang hipi kecho seletlo labang sitame. Thethe ni ves sitame cholongverlo. Lapen ke lapu nat abangke labangke Kerala akrap mate arong lo. Sitame thethe ni ves cholonglo. Labangke thengbon arong lo. Sitame thethe ni ves sitame cholong lapen ke lapu dido do lasonsi arum jota bonghom pajir lapusonsi nelitum mane hem along sitame chotiki pon bom jasemet mat ke. Si adun thu paklang pon thupo labangke adung masi paklang pon atum aphan. Mai Kerala lo. Kerala jo athe mata paklang pon jo. Tangte normally ilitum Karbi Anglong along sitame hem idung erai mate kedo adim along ma sitame adim jongsi khali do pulo tangte ilitum ke-e kharchi abang se depend ilitum kecholong avarsai abangke dolang. Lasi kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame pini a-vlogs along mate pini neli hem conditions nangchethan mate nangchepaklang along abangke nangtum aphan choruk pik an non nanglanglangdunver apot. Non paklang pon thupo, neli do-olang nangpaklang ponji. Lapu nat abangke hem anung nat abanglo, neli nangpaklang pon thupo hem anung nat kopisi ke-e ma. Kechengsi kepho ponji labangke bonghom arong mate athe avelang nonsi jasemet pet abangke pangphar lapuson lang apot. Si la jasemet pet abang labangke birik rosa. Normally itum chinilo ke birik rosa. Lapuson ta nelitum mane hem atum abang e ponlo. Lapen ke lasonsi henru mate lason labangke arong bihek lang. Latame athe nonsi pangphar lang normally. Labangke bhendi lo. Lata me birik arong lang sitame birik rosa lo lahai sitame. Labang birik athe, athe ra dolo ya, normally itum birik rosa lo labangke. La nelitum hem chotiki jasemet kelonglo, labang birik so arong abanglo. Birik so arong sitame details paklang pon nanglitum aphan. Jasemet pet abang lahai ke athe lo jo, lahai ke athe jo. Nonsi athe ta bihek hak lang. Bonghom sitame jasemet jo, athe vet sitame miu-e athe ave jangver mati. Lasi do-olang normally itum. Jasemet pet mensupi abang lason phanlo pulo tangte athe abang dopo so normally itum jo. Lahai lo normally. Jasemet pet rongni do, rongni do hem lata athe dolo lason kephansi. Si adung paklang pon thupo nanglitum aphan, lahai ke hipi jitu labangke ningkreng ahutsi jasemet kecho kangmoi hipi lapuson jo. Labangke kangmoi hipi noi men lap. Normally itum jo men et ano kadokave sita jo theklonglo. Men laplo lahai ta arong lo. Kadokave ta non abang men laplo labangke nelitum non abangke kecho apor ke lo barikha lo mati non arong kimi ke-e thu nangji apor lo, pari nangji apor abanglo. Non jasemet pet abang lahai jo abangke bhendi arong aklim so lang. Non jasemet abangke lahai bhendi arong. Finally, kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame paklang ponlo pini ke neli hem jitu details kedo. Lapen ke nangtum aphan paklang ponji tu bikla nang langdun ik thui noi kadokave sitame abang ke nang paklang ponpo. Lake neli pilo. Oh bhai. To finally kecheng mejut nangtum aphan nang paklang pon thupo jo la. Tipi atum jitu ladak along abang ke arong tame yo thepik yo, ejong ta, ejon ta nang par thupo normally tu. Alam abang jo la ta brake rosa arong side detlo. Lasi nangtum aphan kecheng mejut pini sitame paklang ponpo. Neli hem ma arlo along kopipi ahormu si kelong ma, pipi si kedo ma, mate kosonsi kesuli ma, nanglitum aphan paklang ponlo pini abang ke. Jasemet pet abang la ta brake rosa arong lo neli. Normally atum theklong ke. Brake rosa arong lo. Athe dopik la ta. Athe jasemet dopik. Lapen ke jasemet kecho athe sere pulelang dan pusitame. Ano paklang ponpo lake limu arong lo la neli nung lahai limu jitu. Non barkha season ahut abang limu ta chungtungduk mati di, chonam jokplot lo jo alam abang ke. Normally atum lahai ka athe jo, normally atum jo athe lo lahai ka jo. Lasonsi nelitum abang mane hem along abang ke jasemet pet abang ke chuti kepon bom mate klem pon bomlo. Lasi kadokave sitame kachinghon Karbi Anglong do-an aphan sitame neli choningrilo athema hem along pulo tangte lapuson adim khali bibidet nangpo, cho-e pon nangpo lason jo. Anke dolang ta nangtum aphan paklang ponji non nang lang. Nung na sitame paklang pon nanglitum aphan jasemet pon nung na ta athe avelang la ta bonghom akrap lo. Hem along mutho porot nelitum hem along abang ke jasemet so-arloso atum sitame choro nangpo, so-arloso atum aphan sitame athe ke keharchi kedokok ajoine masi jo. Nelitum edun apor ave chodun longlo sita so-arloso atum ke-ever ajok masi nelitum ma chodun longver le hem sivet mati di. Lasi jo normally lahai mane lahai jon ta mane adim khali pipe pin lo jo, kove rong along ta pajilap lo. Lahai lui dopik jo normally atum. Nangtum aphan paklang pon aji pite lason dopik lake Kerala arong lilo ta jo. Pai alongsi pajir alam abang ke jo normally lasi details pini sitame paklang pon lapu angton sitame lang guys, lap no. Jasemet pet abang ke non abang ke neli ke jo kove bagan along le pai nangchidut chok lo. Athe lapu kove bagan la ta ik atum abang sele lidai ajoine masi la kove tame bihek hak lang non mat ke sita kisuman ke the-o ta dolo jo. Neli nung non me the-o lo. Lapen isi pachini thuji isi han buthulang labang ke jo normally labang han bipo arong lo nang adung pen paklang ikpo. Lake han bipo lo normally tame. Lasi tame jasemet pet abang ke chutney kebonai chomepik an athe bokbok pen tame bonai chome. Lason akhai si nangtum aphan paklang ponji ta do-olang athe kelangle si ke-ong lang, lasi nangtum aphan paklang pon thu bompo. Jasemet pet la angsong abang labang ke Menduriam. Hala, Supreme pen Menduriam pu. Chumalom le West pen Karbi Anglong le, West lapen East le jitu chipusai labang Supreme pen Menduriam lo lahelo. Normally atum. So guys, nang langdun thu bom non tangte neli nang paklang pon thu bompo. Kardom Karbi Anglong non abang ke labang ke neli hem lo. Dothai ave penan lapen ke nelitum abang ke ahokpet abang ke town adung mate, town adung mate nelitum arut abang nangchepaklangpo, aphrangsi nangtum aphan paklang nangkokji mate. Athe hem details chepaklang pulote nangtum aphan details paklang nangkokpo, jasemet pet abang ke la nelitum agate lo neli jitu vlog bonai lote dak pensi kedam kecheng cheng. Lapen second nangtum aphan paklang ponpo lapu abang ke Kangthilangso kedam arut abang he. Lapen lapu neli tevar chetevar thuchetpo lapu neli nung, lapu nat abang ke Den Arong kedam atovar abang lo. Jasemet pet abang nelitum town ari si do la Den Arong pen nelitum ke adha kilometer bak ta ave-iklo he. Jitu neli hem an abang ke. Lasi kadokave Karbi Anglong do-an aphan tame neli ahin pen tame choningri le thotlo athema ke vlogs pu tangte neli ta bonai ke thek-o-e lang kecharli lang mati lasi chokche lele lapen jongsi dokoklo nangtum nangdiya pontha. La jasemet pu ik na mondir do la pu nelitum abang ke aron abang nelitum Hindu lo sitame, hapu abang ik atum abang mondir ta dokok mati. Jasemet la neli hem details chepaklanglo. Non dolang non adunthu nangpaklang pon thupo ke, jasemet pet ason son paklang dolang mati. Lasi laso angbong tame nang langdun ik la pon normally ta la ta keklem ke. Sele living mati hem angbong si longlo lahai abang ke. Ya, normally atum ya. Opening po bon pini abang ke. Nangve pen abang mane ilongpo laso paleng. Box paleng normally atum lake Sample Royal lo lake. Hi puno, hi puno. Oh, normally la ik asopi lo. Aki bisi Samprika Rongpipi. Jo. Nehem ke pini ko pining ji pu jo. Hala mohet neli pu neli jitu. Nangpaklang ponji abang ke lapulo nelitum jitu hem anu nat kopi pisi kedo ma jo current ri normally. Hem anu mat kopi pisi kedo ma la details lang-iknon labang ke chek arong lo nelitum jitu hem anu abang ke chek si ke-e. Lapuson jo chek si kebi. Lapu jitu lahai jo abang ke kove lo. Abang lapu jitu neli nung lapu nat abang ke chek si ke-e lo. Tangte details nang langdun ik thornon. Guys, Karbi Anglong non abang chek arum si nanglutlo jo, chek arum pima do pute nangtum paklang ponpo lake jo, normally tum jo, ting jo, date lap, labang nangtum jo la room api aphan lo, la room api kedoji aroi lo, lapu jo alam. Anke neli jitu nelitum ahem anung along pisi kedo ma pulo tangte nangtum aphan paklangpo, la nelitum jitu hem anung na ke langroi si kedo, lasi langroi sitame asap o bihek ahut ke mane nelitum je laso langroi alongsi lang kachinglu si kethe-ilo. Lapen ok ta churipo, lapuson jo nelitum abang halaso. Ilipo do angko ke, ilipo abang ke neli chu hala ekta video along paklanglo mati. Kesoi kere akam si klem, amen ke Joysing Rongpi pu. La ilipo hirjume neli tame non punon ben sitame un ane bor-i ponpo. Details paklang ponpo, lahenlo nelitum lang kachinglu aroi lo, normally, lahenlo nelitum jitu hula, lapunat o, lapunat abang, o, lapunat lapen lapunat an abang ke Rongker ati lo jitu than ase karkli lapuson adim abang lo. Aphrang ke lapunat abang Delong pipi jo, non abang ke Delong abang ke kemek-e la akhai sar Ritesh Enghi alangli si nangpipo tho, la jitu over bridge asoso ya hedi, la kecheleng aphan he, normally tum. Lasi to choro lo alanglitum aphan tame nangpiji pu apot. Lasi nangpahai noi pule, ta lasi hai ta hai de mati jo non abang ke. Jo lapuson alam ke. Sitame actually at nangtum aphan pachini pon ke lalo nelitum hem anung ke lason chek si ke jo, normally tum la chek ta delo abagan lo dak. Jitu del bikha bak do chek ke hedi, la del bikha bak adang ke abang ke chek si ke-elo, lapen ke 2 bikha o 3 bikha ne adang abang ke kove lapuson si elo normally tum. Lapen kangko, lapen det pen abang ke ke-e thu dolang, mane jitu han kachotiki aphan pitame chiri si bak kedo, lapen ke jasemet hem kechekema lapu jitu alen nelitum korte bangphli mati elen kedoji aphan lata chiri hini kethu dolo. Lasi normally tum non mat ke kedo thai abang ke akesar aphan choro nangpo athe nangri pitikang lo. Lasi jasemet per abang ke nelitum ko-an ma non kecho bor-i dun thek, lasi nelitum sitame suli thu nangpo lapulo jo. Athe family kethedung mati nelitum ahem ke. Lasi finally guys, neli nangtum aphan paklang pon an ke paklang ponlo, penang an ke lasi kechethan nam nangji pu alam abang la ning asap o dukchet lapulo. Hala jitu nanglitum theklongpo video along nangtum kelang ke neli kipi pon do mati la amek kave pu video abang he nangtum share pivek tha nanglitum nahok pen jate jen nangtum share pinon lapen ke angko subscribe iknon, jirpo jirpi aphan tame link pi iknon athema video tame la-an se angsong pale dunji aphan nanglitum nangcheram jiton tha nanglitum aphan si neli request lo lasi tame lapen actually at ke neli sitame akimi lang kechokche neli dokok pi tame nangdiya pon ik tha. Lasi nanglitum aphan jat jasemet abang neli nangchiningri ta dolo. Lasi hello guys, tangte pini abang ke kachethan an ta do-edet le jo. La nelitum hem angkang nangchepaklang laplo mati. Lasi guys, tangte finally pini abang ke la neli hem jitu nangchepaklang angdeng mati non nanglitum aphan paklang pontang sitame nangtum lang iknon, lang ik laplo anparke a-vlog sitame dak si pajutpo. Lasi do-an neli subscriber aphan tame thank you lo, comment nangpi tame jume ulo, ning chingsampiklo, la-an si neli thekthe along sitame nangtum nangcherap chetodun bomlo, ning aronglo, lasi neli nangtum aphan sitame choro parpiklo, lasi ning aklong pen ansi kachorolo, lasi kadokave pu sitame nanglitum nangrap chi nangcherap nangchetodun apot, lasi neli ahin pen thank you, kardom, Karbi Anglong. Lasi dome thakme nanglitum sitame, tangte non next video along le nanglangdun thu iknon, lasi pini a-vlog abang dak si pajut ik kokpo, lasi kardom Karbi Anglong, thank you.